Wielka jest tajemnica pobożności. Bóg objawiony został w ciele. Pierwszy list do Tymoteusza, 3 rozdział, 16 werset. Bóg posłał swojego syna, który narodził się z kobiety. List do Galacjan, 4 rozdział, 4 werset. Zobaczyli dziecko z Marią i jego matką i upadłszy oddali mu pokłon. Ewangelia według Mateusza 2,11. Dziecko i jego matka. Dziecko Jezus urodziło się w Betlejem. Niektórzy magowie ze wschodu, świadomi jego narodzin, dzięki obecności gwiazdy przyszli oddać pokłon królowi żydowskiemu. Król Herod usłyszał o nim i chciał go z zazdrości zabić, ale Bóg poinstruował Józefa, jak zachować bezpieczeństwo dziecka i jego matki. To wzruszające wyrażenie jest powtarzane, występuje 5 razy w tym rozdziale, podkreślając fakt, że małe dziecko potrzebuje swojej matki i że Bóg nie chciałby ich rozdzielić, bo dziecko jest zależne od matki we wszystkich swoich potrzebach, a ona karmi go i troszczy się o niego czule. Psalm 22 odsłania proroczo uczucia tego nowonarodzonego dziecka, które jest karmione piersią matki. Zwraca się ono do Boga, mówiąc: to Ty mnie wydobyłeś z łona i napełniłeś mnie ufnością jeszcze u piersi mojej matki. Na Ciebie byłem zdany od narodzenia, od łona matki Ty jesteś moim Bogiem. Psalm 22, werset 9 i 10. To pokorne dziecko, zrodzone z kobiety, jak my wszyscy, jest równocześnie Synem Najwyższego, Synem Bożym. Ten nowonarodzony niemowlak to nikt inny jak Stwórca Wszechświata. I chociaż został złożony w żłóbku, kontrolował gwiazdy i galaktyki, podtrzymując wszystko słowem swojej mocy. Bo tak mówi nam list do Hebrajczyków, 1 rozdział, 3 werset. Stworzył wszystkie rzeczy swoją inteligencją, a przez jego władzę są utrzymywane. To niezrównane poniżenie naszego Stwórcy widoczne jest w jego narodzinach, w skromnej kołysce w Betlejem. Jest tajemnica pobożności. To niezrównane poniżenie naszego Stwórcy widoczne w jego narodzinach, w skromnej kołysce w Betlejem jest tajemnicą pobożności. Naprawdę wielka jest to tajemnica. Wielka jest tajemnica pobożności. Bóg objawiony został w ciele. Pierwszy list do Tymoteusza, 3 rozdział, 16 werset.